bakunzi b'insamirizi nimbonesha kure buntu ijwi ry'ubuntu n'ivyizigiro kaze mu kiganiro cacu arico gwanyu indero runtu uno munsi tukaba twishikiye mu ntara ya Gitega aho tuza kuremesha ico kiganiro turi kumwe n'abatumire nta Karutimana Fabien asanzwe arongoye ishirahamwe Aprodebe ku rwego rw'igihugu turi kumwe kandi na Nkezimana Sandrine nawe akaba ajejwe imyifato muri iryo shirahamwe nyene uno munsi rero ikiganiro cacu tukaza kurabira hamwe ubijanye n'akamaro k'ibikorwa mu kiruhuko mu gutsimbataza indero runtu ku bibondo kino kiganiro rero kikaba kiremeshejwe na jewe Innocent ho kubgaye nkaba nongeye kubaha ikaze ariko imbere yuko ntangura ikiganiro mbanze mpe kaze kandi abatumire bacu ndi kumwe mu bubafu bwanje na nta Karutimana Fabien arongoye ishirahamwe Aprodebe rwego rw'igihugu ndakuramukije Fabien ndaguhana ikaze ndabaramukije nyakubahwa mumenyesha makuru murakoze cyane kuba mwadutumiye kugira ngo tuganire yego ndi kumwe kandi na Nkezimana Sandrine nawe ajejwe inyifato mu ishirahamwe Aprodebe nawe ndakuramukije ndaguhana ikaze muri kino kiganiro cacu indero runtu ndabaramukije nanje murakoze cyane kuduha ikaze ego muravyumvise rero abatumire bacu bamaze kuba batwidondora tugomba twinjire mu kiyago cacu nyezina nari nabibabwiye tuza kuganira ku bijanye n'akamaro k'ibikorwa mu gutsimbataza indero runtu na cane cane ko muzi ko muri no misi turi mu buruhuko aho usanga abanyeshure benshi kumbure birirwa barayerera abandi bakirirwa barakina hariho kumbure n'abagira ibikorwa tuza kuraba rero abo baba bafise ibikorwa canke bakora akamaro bashobora kugirira imiryango mu kwiteza imbere mbere no mu kwigurira ibikoresho canke mu guteza imbere n'igihugu turabe kandi nababandi kumbure bareza amaboko b'ibinebwe badakora ico bashobora konona mbere turabe n'uruhara rw'abavyeyi mu guhimiriza ivyo bibondo mbere no mu kubumbatira iyo ndero runtu yavyo reka rero tudatebeje dutangure n'ikiganiro cacu n'umutumire wacu nta Karutimana Fabien murongo ishirahamwe Aprodebe ku rwego rw'igihugu mbega iyo bavuze indero runtu bakavuga ibikorwa mu kiruhuko mbega ibikorwa mu kiruhuko n'indero runtu ivyo bintu bya bifitanye isano hari ico vyoba bishobora guterera dufate nk'ibikorwa mu gutsimbataza canke mu gukomeza indero runtu turiko turavuga ku bibondo Ego cyane murakoze imbere yuko nishuranye izina kuri ico kibazo nagomba mbanze mvuge muri make ikijanye n'indero runtu kugwaruka mbega indero runtu ni iki indero runtu muri make n'urukurikirane rw'ibikorwa n'inyifato kavukire nyigisho biza gusahiriza kugira ngo umwana aheze akure afise iyo ari karaja akure abona iyo Uburundi n'umuryango bimwerekeza nico gituma rero duhereye kuri ivyo heje kudondagura inyifato y'abana mu gihe c'uburuhuko ifatanye n'indero runtu koko kuko mu gihe c'uburuhuko abana batandukanye bafise imico itandukanye baraheza rero ugasanga bamwe bose barafise mwe wese hatumbereye arafise uko abari karifata kudasa no kuwundi abari karifata muri ico gihe rero twebwe dutumirira bwa mbere ko umwana yoba afise ahavuka akafise akaranga icyo novuga nti identité yo muryango afise abavyeyi bamwibarutse akafise izina amaze ko afise izina rero araheza rero inyifato igahera ngaho onye bwa mbere maze kuba ari umwana yanditswe mu bitabo vy'amavuko mu ntuze mu ikomine niyo ntango y'ubwa mbere yuko umwana aba afise izina mu gihugu nuko rero urumva duhereye kuri iyo vyemeje kudondagura kuri rwa rukurikirane rw'inyifato n'indero runtu
biba bihereye ngaho. Umwana rero arakuze, aratanguye ishure, noneho ngaho hageze igihe cy'uburuhuko nyezina. Icyo gihe cy'uburuhuko rero kiratuma umwana ubona koko uwo ari we, bikakwereka umwana, mbega wa mwana wanje, mbega wa mwana w'umubanyi, mbega wa mwana wo mu kibano. Ubwo koko inyifato yo mu kiruhuko ni nziza, irabereye koko, akaranga abavyeyi bamureranye. Aho rero niho bitangurira. Umwana rero mu karuhuko arakeneye ko aba ari kumwe n'abavyeyi, bakamufasha kumwumvisha iyava n'iyaja, ko kenshi urabona yuko mu gihe cy'uburuhuko abana baba bari muhira, hari igihe usanga rero muri ako kanya birirwa barayerera, bava ngaha baja aha, bava aha baja hariya, ugaca umenga bacitse nka twa duhene two muci. Navyo siyo ndero runtu iba ikenewe kugira ngo umwana irange umwana muri ico gihe cy'uburuhuko. Bisaba rero yuko ubwa mbere abavyeyi bacaba hafi abana kugira ngo muri ico gihe cy'uburuhuko babapangira ibikorwa, turaza kugishikira, babereke ingene babandanya bifata runtu, babereke, babigishe udukorwa, babibutse udukorwa two mu nzu twibanze, kugira gutyo aho baba ubwa mbere babanze bahiyumvemwo kandi babanze bahateze imbere. Urakoze cyane. Turaza kugaruka ku ruhara rw'umuvyeyi, twariko turaraba ingene ibikorwa bishobora gutuma yandera uruntu itsimbatara, kandi muratubwiye ko iyo umwana amaze kugira aho yavutse, akagira umuryango, akagira aho arezwe, abo nyine ari bo baheze bagatunganya ibikorwa vyiwe bishobora kumuganisha kuri yandera uruntu. Reka nje kuri Nkizimana Sandrine, nawe ujeje inyifato muri rino shirahamwe ya Prodebe, ni igitaho agateka k'ibibondo. Mwebwe iyo muravye, iyo tuvuze inyifato, mbega mu bijanye n'ibikorwa umwana aba ashaka gutunganizwa mu kiruhuko, inyifato irimo, ibikorwa birimo, hari ico vyoza biterera mu gutsimbataza indero y'ibibondo canke indero runtu? Murakoze cyane. Ibikorwa birimwo cyane, biri mu bituma dutsimbataza indero runtu, kuko iyo umwana adafite ivyo ariko arakora muri iki gihe cy'uburuhuko, nico cisho mugenzi wanje ariko aravuga, bisha bituma umwana aguma yerera, ava haja hariya, bigatuma ndetse ashobora kwanduramwo n'ingeso mbi. Mugabo iyo yarose ibikorwa akora bikamufatira, yava arushe, ashikira mu muryango, kumbura ashobora kuyaga n'abo bavukana canke n'abavyeyi, ibindi bintu bishobora kumutegurira akazoza kiwe. Nico gituma ari ngombwa ko umwana wese ateza kuba afise ibintu bimufatira mu buruhuko, ibintu vy'ibikorwa, udukorwa tumwinjiriza amahera, kugira nawe iburuhuko nibwahera ashobore kuzogira ico asahiriza mu bavyeyi. Nk'akarorero, abana benshi usanga bari mu matafari gufyatura, bijya n'ibikorwa vyiza bifatira abana mu gihe cy'uburuhuko. Ivyo rero ntabwo ni vyiza ko n'abandi bana bose ataco bafise ariko barakora uyu munsi, ko bumva ko bategeza kugira ico bakoze kibasahirize bo nyene, kugira ashobore kugira ico bitejeje imbere muri ivyo. Tukiri kuri wowe nyene, mbega ni ibihe bikorwa ahanini nk'umwana yokora? Kuko hari ibikorwa umuntu yoshobora kumuha ngo tumukire, ugasanga ka gateka kiwe umuntu yagahungabanije, ugasanga kumbure biramuvunaguye, abaye ikimuga. Hari ibikorwa umwana ashobora gukora ari mu kiruhuko bikamufasha kumbure kuzoronka vya bikoresho ariko uravuga, kandi n'agateka kiwe kumbure kadahonyanje. Ivyo bikorwa navyo nyene ateza kubikora bivanye n'imyaka afise, kuko nk'umwana wo mu wa mbere ntiyoja guca amahera mu matafari nico kunda. Muga ndabwiye ntiyo buri cakora mu gihe c'uburuhuko, ategeza gukora n'isuku ryo mu nzu, akamenya ko ategeza koza ivyombo basi, kugira agire ico akoze nawe nyene kimufatira mu uwo mwanya, hako ata umwanya aja kuyerera. Ego, urakoze cane Fabien. Uno ajeje inyifato aha mushirahamwe wanyavuze ati umwana nivyo yokora, ariko bakamuha ibikorwa bivanye n'imyaka. Nk'umwana akiri muto ahawe ivyo bikorwa vyo muhira n'ivyo akabikora kugira akurane yandera uruntu, ati yamara abavyeyi nabo baca bitunganya kugira bazomugure ibikoresho. Mbega mwebwe hari ibikorwa mubona ugwaruka rushobora gukora kandi kagateka kago kakaguma kubahirizwe, ariko n'indero runtu bikayikurana? Ego cyane, niko biri, kuko mu bisanzwe iyo tuvuze indero runtu, ubwa mbere twumva bwa mbere indero haziko.
Erega indero ku ziko ntisigura yuko umwana akoze agakorwa akaca kariya aba ahungabanijwe agateka haba namba. Indero runtu y'umwana ihera haziko, uramwereka ingene bateka, ukamwereka ingene bamesura uduhuzu twiwe, ukamumenyereza kumesura uduhuzu twiwe, ikamuha umutima wo kumenya gutunganya ibintu vyiwe, agakora mu cumba aho baba, akagira isuku, bakoza amasahani. N'amazi ubona yuko hari n'igihe usanga amazi atayo, aratora akabido kangana gafise gatonyi gashobora gusimba ku mwonga, akazana utuzi two kunwa, ashobora kunwa we cyangwa nabo bivukana, bibaye ngombwa akanayoga. Ivyo byose ni kugira ngo umuntu amumenyereze udukorwa haziko kandi tutamuhungabaniriza agateka kiwe. Kira noneho igihugu cy'u Burundi nticorera abana bariko bakura tambuka zino. Rero nicyo gituma rero umwana mu muryango ariyo novuga nti ishingiro, umushinge wa mbere wuko wiyerekezo y'umwana ari karaja. Rero mu muryango dufashe tuti umwana twamutuma kuvoma, tumuhungabanirije agateka, umwana twamutuma kuzana udukwi, tumuhungabanirije agateka kiwe, oya suko. Ivyo biratandukanye no guhungabanya agateka k'umwana. Turaza kubishika ko mu kanya, ariko hakuru nibaza ko kijanye n'indero haziko no kumenyereza umwana utwo twose meje kwadondagurira. Ego tubutse abariko barakurikira imbonesha kure buntu ivy'ubuntu n'ivyizigiro kw'ikiganiro ari indero runtu, aho turiko turaraba akamaro k'ibikorwa byo mu kiruhuko ku bibondo, ingene bishobora gufasha mu gutsimbataza ya ndero runtu. Tukaba turi kumwe n'abatumire babiri, Ntakarutimana Fabien asanzwe yarongoye ishirahamwe Aprodebe ku rwego rw'igihugu riharanira agateka k'abana, ari kumwe kandi na Nkezimana Sandrine nawe akaba asanzwe ajeje imyifato muri iryo shirahamwe. Turiko rero turashimangira ku bijyanye n'ingene ibi bikorwa byotunganywa kandi bigafasha ugwaruka ko gutsimbataza ya ndero runtu. Tukiri kuri Fabien, ni gute abavyeyi bakwiye kwifata muri kino gihe c'uburuhuko bagatunganya ibikorwa nk'uko mwari mubivuze bidashobora guhungabanya agateka k'abana, yamara bikaza gutsimbataza ya ndero runtu, gutyo umunyeshure akaronka vya bikoresho kumbure byo kwishura agasahiriza abavyeyi. Murakoze gose. Muri iyo ndero runtu rero ariko ndasigura mu kanya gaheze, n'urukurikirane rw'ibikorwa vyinshi rw'inyifato n'udukorwa dutandukanye turanga neza umwana wariwe. Nko muri kino gihe cy'uburuhuko mubona yuko abana twabivuze basanga iyo badafise ikintu kiba bariko barakora mu rugo, harajamwo n'utugeso tubi bagatangura guma bayerera, ugasanga guma biheje mu mabarabara, guma bahagaze mu mabarabara. Ingeso mbi bakura hiyo ziba nyinshi. Abana b'abakobwa baja kwiga ugasanga bagendanye n'intuze n'imigwi itariyo, bakabigisha ingeso zitari nziza zibajana mu buhumbu. N'abana b'abahungu nico kimwe. Ariko abana b'abahungu nabo usanga bashoboye guhura n'abandi bana bataronse ingene baronka indero ya haziko, ugasanga baratanguye kwiga kunywa ibiyayuramutwe. Bigatuma rero wa mwana ariko arakura atagira iyaja. Igihe cy'uburuhuko rero twebwe abana tubahimiriza kuja mu bandi kugira ngo barabe ingene borondera agakaye. Kira noneho ubu ni mu gihe cici, amakomine atandukanye haraba ibikorwa bita kado travail cyangwa kandete mu rurimi rw'igifaransa, aho usanga baje mu bikorwa vyo gusukura, bagasukura ahantu haba hakenewe ko haronka isuku, cyane mu mabarabara bagakura ibicafu, bagakura ibintu vyatsi usanga biba biriko bihungukira mu ntuze mw'ibarabara, bituma haba umwanda mwinshi. Ugasanga abana bahamagariwe kuja gukora ivyo bikorwa bitera iteka igihugu, kuko umwana atangwe kuja mu bandi ari kumwe n'ubundi runganwe, bariko bakora ibikorwa
vyo kugira isuku batiteze yuko baza guhembwa bakabikora bafise umutima n'akarangamutima ko gukunda igihugu cabo, aho hantu birabatuma bagira umutima wo kumenyerana n'abandi, ico no kwita esprit de société. Ico gihe kandi ivyo bikorwa iyo birangiye amakomine araheza akaba yitunganije bakabaha udukoresho bazogenda bitwaje mu gusubira ku mashure, muri make bariko bategura kugira ngo bazobaje ku mashure batasamaye. Hari abavyeyi duhora twumva batarungika abana babo mu bikorwa mwene ivyo. Ivyo rero bivana ni ka karangamutima ko kudakunda igihugu kw'abavyeyi bamwe bamwe, kuko ntiwori umuvyeyi uzi yuko uzirikana igihugu cawe ngo ureke kubiyagira umwana we, kuko igihugu niwo mutima wabucibarutse. Iki gihugu iyo umwana gikunze biri no muri vya byo gutsimbataza indero runtu, kuko umuntu adafite indero runtu ntashobora gukunda igihugu cyawe. Ntiyokunda igihugu, ntivyokunda, birumvikana gose. Rero biraheza bigatuma uwo mwana ariko arakora ivyo bikorwa vy'iterambere mu gutera intuze ya igihugu ciwe camwibarutse, bimuviramwo kugira umutima wagutse wo kuzokwera igihugu nyezina, akumva yuko ari mu bandi ariko aterera igihugu ciwe, yumva afise akanyamuneza ko kubikora. Ndetse n'usanga barabashira mu migwi, hakaba imigwi abona kwita abajejwe guhanura abandi muri urwo rukanyene, ugasanga vyamuviriyemwo ingaruka nziza zo kuba umuntu azoba akomeye ejo cyangwa hirya y'ejo kubera vyavuye mu muryango. Ndabushimire cyane, ndaza kugaruka. Murakoze gose. Banze ngaruke hano kwa Sandrine. Urumvise ivyavuze ati umwana kumurera ni ntambuko nyinshi kandi n'ibikorwa kubimuha biraca mu migwi itandukanye. Rega mwebwe nk'abajejwe inyifato y'abana, ni gute umwana, abavyeyi, ikibano mumutunganiriza ibikorwa kandi kagace kakyo kagaguma gatsimbataye nayandi runtu kaguma yubahirijwe? Ego murakoze cyane. Nivyo twako turavuga kandi ko ha mu kibano canke abavyeyi bateza gutunganiriza ibikorwa umwana bisunze n'urugero, ariko kugira ntihabe guhotera agateka ko umwana bivanye n'urugero umwana. Ariko rero hari abo twabonye ko bashobora gukora ibikorwa vyo muhira, kugira isuku ry'aho babaye. Hari abo n'abandi baba bageze mu yindi myaka bashobora kuja gutunganya ibikorwa bimwe bishobora gufasha kwinjiza ibintu by'uburyo uzosahiriza mu gihe cyo kuja kw'ishure, bakigurira amakaye canke bakagura agapantaro n'ibindi biba bikenewe. Hariho n'abandi twabonye ko bashobora kuja gufasha mu ivyo bikorwa vyatunganijwe n'amakomine bivanye nabo nyene ku rugero baba bariko. Ico naco ni ikintu ciza cane, kuko umwana twabonye ko iyo ari mu bandi amenya kumenyera n'abandi, akaronka inyifato nziza, kuko iyo atarose ivyo bikorwa mwe n'ivyo bimufatira, niho aho twabonye haja mu ngeso mbi, ugasanga abana bariko barayerera mu mabarabara, barahigira ingeso mbi nyinshi, ubusuma, kunywa ibiyayuramutwe n'ibindi. Ico gituma nk'abavyeyi tugerezwa guhamagarirwa twese kwitwararika indero runtu y'abana mu kubatunganiriza ibikorwa twisunze urugero barimo. Turiko twegereza ku musozo wa kino kiganiro. Imbere yuko rero turangiza, nagomba tubabaze mwebwe batumire ico abanyeshure, abavyeyi, abana bari mu kiruhuko bakwiye gukora kugira ngo bakore vya bikorwa twabonye bishobora kubazanira iterambere, bikanabasahiriza mu bikoresho vyo kw'ishure, kugira ngo yandero nayo yishishikare itsimbatana. Fabien, nagomba urangize uhanura cyangwa utera kamo iyo migwi yose, abavyeyi, bibondo, mbere n'ikibano, ingene bategerezwa kwifata kugira ngo yandero ntitsimbatare kandi abana batunganirizwe n'ibikorwa vyo mu kiruhuko kugira ngo banasahirize. Mu majambo make. Murakoze cyane. Muri make muri kino gihe c'uburuhuko udukorwa ni twinshi kandi bivana n'ingene abavyeyi bashitsemo uruhara kugira ngo begereze udukorwa n'impanuro abana babo. Nk'akarorero, murazi yuko turi mu mbona kazoza y'ibihumbi 2040 igihugu cifashe 2060 igihugu giteye imbere.
mu ntango rero kugira ngo ivyo tubishikeko ntitwosiga inyuma abana bacu. Muti gute? Murazi yuko nyene cura mukuru w'igihugu cacu c'u Burundi adasiba guhimiriza igihugu n'imiryango ibikorwa vyo kwiteza imbere. Muri kino gihe c'uburuhuko rero twebwe abavyeyi dutegerezwa gufata iya mbere kugira ngo duhe udukorwa ico no kwita responsabiliser, guha umwana ikintu abona kiri hafi yiwe akakigira iciwe. Nk'akarorero, ubworozi bw'inkwavu, ubworozi bw'inkoko, ubworozi bw'impene, ingurube n'ibindi bitungwa bitandukanye bito bito bishobora gutuma umwana aronka ikintu abazwa. Ego kumbure birumvikana, mbega none ugwaruka nago ivyo bintu byo kuvuga vyifate gute kugira ngo bigume ku kivi vyiteza imbere kandi bitsumbateze yandera uruntu ugwaruka niyo ndiko ndaja ico gihe iyo biriko iyo abavyeyi babifatijemwo bagahitwa utwo dutungwa abana babo, bibatuma muri kazoza bakura batiyumvira kuja kugira kuguma bizeye ngo nzohabwa akazi nzogirane, muga akurana umutima wo kwiteza imbere kuko aba yaravyonkejwe yavyeretswe hakiri kare. Tugushimire cane nawe mu gusozera, mbega ugwaruka abavyeyi bo kwifata gute muri bino bihe vy'uburuhuko mu gutunganiza ibikorwa abana bibagarukana kuri yandura uruntu kandi bibashika ku iterambere? Murakoze cyane. Nk'abavyeyi ikintu ca mbere dukwiye kwitaho no kwegera abana tukabaganiriza, tukabereka ibikorwa bishobora kubagirira akamaro mu buzima bwabo. Nyimba umuvyeyi kanaka ufise ibikorwa ushobora kuba ukora biguteza imbere bivanye n'urugero umwana agezeko, ni vyiza kumwiyegereza ukabitangura abona kugira bisozera abona, nawe gutyo ukamwereka ati bitangwa gutya bikorwa gutya kugira niyaheza ayo mashure yiwe ntazoburi yateraja ngo aje mwibarabara bwa mwenye nayo kwazotegezwa kugira icaja gukora kugira yironderere ejo hiwe. Hanyuma nk'abana nabo nobahanura kumvira abavyeyi, umwana iyo atumviye ntihakura ingorane, ntihakura ibibazo bitandukanye kuko aca kubiri n'ivyo ariko baramubwira, kumva umuvyeyi ariko amwereka inzira izomushikana ku iterambere, nawe agaca guca mu rubavu aja kuyerera aja kugira gute, akaja mu bushurashuzi akandurira na za ngwara, bigaca bituma atazogira ico ashikako mu iterambere kuko amagara yiwe ataba yifashe neza. Nuko rero ndagushimire cyane kuri iyo ntererano. Ndabona tugeze ku musozo wa kino kiganiro, turutse abariko bakurikira inombonesha kure buntu ijwi ry'ubuntu n'ivyizigiro yuko ikiganiro yari indero runtu, aho twariko tuganira ku bijanye n'akamaro k'ibikorwa bitunganya mu kiruhuko kugwaruka mu gutsimbataza indero runtu. Tukaba twari kumwe n'abatumire babiri, Ntakarutimana Fabien arongoye ishirahamwe Aprodeb riharanira agateka k'ibibondo. Fabien, ndagushimire kuba witavye buno butumire bwanje kandi ishimwe no ku ntererano mushikirije. Twizere ko bizofasha abavyeyi n'ibibondo bariko bakurikirana ibiganiro vy'imbonesha kure buntu. Murakoze cyane gose, natwe turabashimiye. Dusozere kandi twongera guhimiriza no gutera kamo abavyeyi kugira ngo kandi kino gihe c'uburuhuko abana ntikize kibahombe ntibaze bagihombe mu kutaronka utuntu bagikoramwo tuzotuma basubira kw'ishure baronse ikibasahiriza, na cane cane basahirije abavyeyi babo. Murakoze cyane, nize ko no hanyuma nitwabikora ko uzosubira dutera iteka twitana. Murakoze cyane. Ko mutumire agira kabiri ni Nkizimana Sandrine ajeje inyifato mu shirahamwe Aprodeb riharanira agateka k'ibibondo. Namwe ndabakengurukiye ku ntererano zanyu kandi ndabashimiye ko mwitavye ubutumire muri kino kiganiro indero runtu. Murakoze cyane, twizera ko bavyumvise kandi bagiye kubishira mu ngiro. Nuko rero nshuti bakunzi b'insamirizi n'imbonesha kure buntu ijwi ry'ubuntu n'ivyizigiro, ni ngaha ikiganiro cacu indero runtu cuno munsi tukisoreje, tukaba twariko tuganira ku bijanye n'akamaro k'ibikorwa bitunganizwa ibibondo canke ugwaruka ruri mu buruhuko mu gutsimbataza indero runtu. Mukaba mwariko mugishikirizwa na jewe Innocent Hukubwayi, ikindi kiganiro naho utaha.